Velvirði og gleðilegt sumar. Í kvöld ætlum við svo sannarlega að fagna sumri, en Albert Eiríksson, sælkeri og mataplokkari með meiru, er búinn að bjóða okkur heim í sólskinstertu sem hann er búinn að baka í tilefni sumarsins. Því næst ætlum við heimsækja Eir Gísladóttur, en hún er svo heppin að hún er búinn að fá sér sána í garðinn. Og það hefur sko verið mikil bylting fyrir heimilið og eykur svo sannarlega vel í það. Kærlega fyrir að bjóða mér heim, Albert, í tilefni sumarsins sem er mætt til okkar. Hjartanlega velkomin og gleðilegt sumar. Takk fyrir og gleðilegt sumar sem leiðis. Þú ert búinn að baka hérna þessa gómsætu köku, sólskinstertu. Hún er svo góð. Ég er alveg fyrir, þetta er hefð, semst á mínu æsku heimili. Þar var bökuð sólskinskaka eða sólskinsterta alltaf á sumardaginn fyrsta. Og hún var bara aldrei á öðrum tíma ársins í boði. Þannig að við tengjum þetta við sumarið og sumarkomuna. En ég veit af öðrum annars staðar þá er þessi kaka bökuð, hún heitir ekkert endilega sólskinsterta en tengist þar ekki endilega sumardaginn fyrsta. Nei, en þetta er svona ykkar hefð, þú fengur nú bara á sumardaginn fyrsta. Var ekki mikil eftirvænting? Jú, það er svo gaman með svona hefðir að þá verður eftirvænting í loftinu. Það verður svona tilhlökkun, svolítið eins og jólin. Þú veist það, þessu óútskýrða tilhlökkun. Og í henni er það svolítið mikið af möndludropum. Og ekki finnum möndluilminn. Já, mitt. Við bara ilmurinn tók á móti mér þegar ég kom inn. Og svo er í krem, það er svona karamellukrem ofan á. Og í henni er, í því er vanilla, fullt af vanillu. Þetta er rosalega gott. Já, bara alveg. Enda ilmurinn er hérna, hann er svo freistandi. Maður næstum missir sig bara yfir þessu. Og svo notar hindberinn til að krydda á móti. Já, meira bara skraut. Já, akkurat. Mér finnst að fólk er að gera sér dagamun og fagna, halda upp á, svona gera sér dagamun. Og nota þessa daga eins og sem eru framöndan núna. Hvort það er 1. maí eða 17. júní eða hvítasunnan og hvað heitir allt saman. Af því að við þurfum líka að passa það að við erum að búa til minningar fyrir næstu kynslóð og næstu kynslóðir. Akkúrat. Það er svo gaman að eiga svona ljúfar, fallegar, hlýjar minningar. Æskuminningar. Tek undir með því, það er dásamlegt og það er eins og segja, þú sér líka að skapa hefðir. Það eru til hefðir sem hafa bara gengið gegnum ættirnar í áranna rás. Svo er líka gaman eins og sér að búa til nýja hefðir. Aldeilis. Eins og móðuramma mín, það var hefð hjá henni að hún bakaði alltaf pönnukökur á giftingadaginn þeirra hjóna. Já, skemmtilegt. Hann var í desember og það var kannski ekkert annað tilefni. Þú veist, það voru bara pönnukökurnar með henni, engin stór veisla. Nei, það voru bara pönnukökurnar. Það var svona þeirra og örugglega eftirvænting líka þá hjá þeim eins og er bara hjá okkur núna að fá kökuna. Já, nákvæmlega. Og þú hefur haldið samt í þessa hefð að baka sólskinstertu? Alltaf. Já, mér finnst þetta ómissandi og ég finn alveg þegar nálgast sumardaginn fyrsta, þá finn ég svona tilhlökkunina. Já. En hérna hvað með aðrar hefð, ert þú með einhverja hefð til dæmis á 17. júní? Gerir eitthvað sérstakt alltaf? Já, sko, í æsku þá var það þannig að ég kem úr sveit og hefðin var svo að það var að fara í fjallgöngu 17. júní. Já. Og það var mjög skemmtilegt. Já. Og svo þegar ég kem til Reykjavíkur þá er hefðin svo að við förum í bæinn. Já. Við eigum sko íslenska þjóðbúninginn. Já. Vestin flottu og klútana og húfurnar. Þannig við förum í þeim í bæinn sem er alltaf svolítið skemmtilegt. Og það er svona okkar hefð og svo kannski höfum við smá kaffibóð á eftir. Og það fá svona þjóðlega vísu. Já, kannski einhver rjómatertu eða eitthvað svona. Já. Það er svolítið þjóðleg. Þetta er svolítið skemmtilegt. Já. Og ferðamenn koma mikið og spjalla við okkur því við erum í búningunum. Já, auðvitað. Og þeim finnst þetta svo skemmtilegt og þeir sakna þess að sjá ekki fleiri á öðrum tíma í búningum, karlar og konur. Já. Og það væri þetta bara gaman ef fólk væri sýnilegra. Já. Það getur tekið sér saman hópur af fólki og farið í bæinn bara á sunnudögum eða hvað það er. Já, þetta er svolítið skemmtilegt. Til þess að sýna búningana. Já.
eins og nefnir með þjóðbúningana, þá eru náttúrulega nokkri dagar á ári sem að við getum verið svolítið þjóðleg og klætt okkur þessum fötum. Að gera, nýta þá, alveg að gera. Já. Það er annað siður sem ég langar að segja frá, frá æsku heimili mínu, að á nýjársdag var bökuð terta. Já. Nú fæ ég bara vatn í munni því ég segi frá þessu, svo góð terta. Marens terta með kókosmjöli og semst 2 botnar og milli var þeyttur rjómi með jarðarberjum, niðursonum jarðarberjum. Já, hljóma vel. Og einhvern veginn í minningu þá vaknaði maður við það að mamma var að setja á kökuna að morgni nýjársdags. Og svo var þessi kaka bara á boðstólnum. Á nýjársdag. Þannig að þú þurftir að bíða í heilt ár eftir að fá þess að Marens gersemi. Og stundum hef ég bakað kökuna á nýjársdag til þess að viðhalda siðinum. Já, þetta er mjög skemmtilegt. Mjög skemmtilegt og það er svo gaman eins og ég segja að eiga minningu og líka búa til minningu. En hún þarf ekki að vera matartengd, hún þarf ekki að vera tertutengd alltaf að segja. Nei. Getur þetta verið matur. Við vitum bara með jólasteikina, hver sem hún að það er alltaf tilhlökkun að fá jólasteikina okkar sem okkur finnst best. Nákvæmlega sammála. Hvort sem það er rjúpur eða eitthvað annað. Við finnum alltaf þessa tilhlökkun eftir jólasteikinni. Já, maður bíður. Maður bíður og hún er kannski bara á aðfangadagskvöld. Já. Og sama með eftirréttin og svona. Og það eru þetta hefðir. Já, þetta er mjög, þú veist, skemmtilegt að halda í þessa hefðir. Og þá skiptir einmitt líka máli að hafa þannig að þetta sé ekki alla daga. Þetta er eitthvað sem er bara einu sinni. Þetta er bara þessu tilefni. Og svo með mat á hátíðisdögum, hvenær sem er, hvort það eru páskans, verður núna nýliðinir eða 17. júni eða eitthvað annað. Já. Það þarf kannski aðeins að taka umræðuna á bæjunum. Já. Að ef einhver vill breyta, að tala þá það með góðum fyrirvara. Já. Kannski er einhver staðar eitthvað í matinn sem að kannski fólk er orðið þreytt á. Já. En það þorir enginn að nefna það. Nei, segt. Því að það halda allra hinir séu svo ánægð með það sem er í matinn. Já. Og svo þegar ísinn er brotinn og fólk loksins getur talað að þetta og þetta var ekkert svona sérstakt. Þá er þetta svo fyndnir. Já, já. En þá það líka bara að taka fjölskyldufund. Hvað eigum við að hafa? Já, þannig að það má breyta. Það má alveg breyta. Já. En ekki breyta, ekki tilkynna bara sama dag. Nei. Það getur skapað úlfúð. Já, ég held að það sé alveg rétt hjá þér. Það er ekki gott. Já. Eða segðu mér, þú talar að skapa líka nýja hefðir og siði. Hefur þú skapað einhverja nýjar hefðir og siði bara eins og þú og Bergþór saman í tengslum? Mér dettur nú strax í hug Eurovision, þegar nú er Eurovision að skella á. Já. Og Eurovision er einhvern veginn svona stór hluti af okkur, bara lífi okkar Íslendinga. Já. Og við reynum að hittast með skemmtilegu fólki á Eurovision daginn og horfa á keppnina saman. Já. Og í fyrra fórum við til Lissabon, þar sem keppnin var haldin, og fylgdust með og vorum í salnum. Og þvílík gleði, ég hef bara ekki upplifað annað eins. Frábært, ég hef aldrei farið á Eurovision, þetta hlýtur að vera ákveðin upplifun. Og svo skemmtilegt. Já. Og raun þá hugsaði með sér, það skiptir ekkert öllu máli hver sigrar. Þarna voru komið saman fleiri tugir þúsunda til þess að gleðjast. Þetta var endalaust, þetta var bara gleði, sælu gleði víma í loftinu í heila viku. Já. Þannig að það er alveg stemt að ég fara aftur einhvern tíma. Já, það er stemt. Já, mjög skemmtilegt. En talandi eins og Eurovision, eða hvað sem er, það þarf alltaf að undirbúa þetta, það er að skipuleggja. Já. Og ágætt dæmi með Eurovision sem byrjar alltaf klukkan 7. Já. Það er gott að vera búin að útbúa salutin eða snakkið eða hvað sem það er, drykkina. Já. Nýta daginn til þess að undirbúa. Af því það vill kannski enginn fórna sér frá sjónvarpinu til þess að fara í eldhúsið að stússast. Þá er svo gott að hafa allt tilbúið. Já, vera með þetta þannig að allir fá að njóta, allir séu með, allir að horfa. Já, miklu frjálslegra. Já. Og líka bara gera eitthvað meira úr þessu, eins og með Eurovision að halda svona smá keppni. Já. Þá giskar maður hver skrifar fyrst, annað og þriðja sætið og í hvað sæti Ísland lendir og svona.
Mjög skemmtilegt. Já. Eykur spennuna og stemninguna líka. Já. Og þess vegna hafa búningapartí eða eitthvað. Já, bara fara alla leið. Já. Það var gaman, sko. Já, ég er alveg sammála og við erum Íslendingar ekki svolítið þannig að við höfum verið að búa til síði mitt kringum, nú nefnir Eurovision. Það eru margir sem að hittast mitt og gera sig glaðan dag, borða saman, grilla saman, niður með svona smá rétti. En svo líka eins og þegar strákarnir okkar fóru á H&M og annars líkt, bæði fótboltinn og handboltinn. Fólk alltaf að búa til einhverja síði kringum þetta. Já, sem mjög tilefni fínt. Til. Og við höfum alveg haldið því áfram og bæta frekar í. Af því að þetta þrennt, Eurovision og handboltinn og fótboltinn, og kannski sumt fleira, sameinar okkur meira en nokkuð annað. Já. Þá erum við fyrst sameinuð. Já, ég finn þessa tilfinningu. Það fara einhvern veginn, þú veist, það allir í stemningunum, fara í búðina og að undirbúa og það svona tilhlökkun. Og svona gleði í loftinu. Þannig að gera frekar meira úr þessu. Já. Og það má alveg undirbúa baka köku með góðu fyrirvara eða hvað sem er. Já. Og til dæmis ef fólk tímabundið, ef það vill hafa köku en sér fram að geta ekki bakað hana strax, sama daginn, þá kjörið að útbúa rátertur. Já. Af því rátertur eru þannig að þær verða betri daginn eftir. Jaha. Og svo náttúrulega þegar kemur sumarið, þá nýtum við rabarbarann. Já. Og þá svo auðvelt að skera niður rabarbara og eiga inn í ískáp. Já. Og vera tilbúið með öll hráefnin. Já. Og svo skellur maður þessi í ofnin og ber á borð beint úr ofninum. Rabarbarapæ. Það yndislegt. Hljóma mjög vel. Já. Bara dásamlegt. Já. Heyrðu, en aðeins af kaffiborðinu. Ég tók eftir stellinu svo með hérna. Fína stellið okkar. Já, mér finnst það bara æði. Hvar komstu yfir þetta? Sko, við vorum á ferðalagi í Svíþjóð. Já. Vorum í Gautaborg. Já. Og þar stór, svona hálfgert moll. Þar sem eru bara antíkbúðir. Bara antíkbúðir? Já. Heitir sko Antíkhallarna. Já. Og við fórum inn bara, við ætlum að fá þetta. Já. Og keyptum 12 manna matar- og kaffistell. Mér finnst það frábært. Þetta fangaði auga mitt strax því ég kom inn á borðinu. Þetta er miklu uppáldi hjá okkur. Já, æðislega. En nú erum við búin að tala svo lengi. Já, nú verðum við ekki bara... Má bjóða þig köku. Ég bara þakka það, hlakka bara. Ég ætla að setja aðeins meiri sósu yfir. Af því að núna erum við að njóta. Nú ekki heilsudagurinn okkar, nú er svolítið sögdagurinn okkar. Já, við verðum að fagna sumrinu. Við fögnum sumrinu. Með viðeigandi hætti. Ég er mjög spennt að smakka. Sérðu hvernig fallega litin? Alveg æðisleg. Sumarið er komið. Ja, alveg. Sólskinstertan. Sólskinsterta. Þetta er himneskt. Hún er æði. Já, þetta er himneskt. Næst að stutt auglýsingahlé en farið ekki langt því við ætlum að heimsækja hana Eir Gísladóttur og fá að kíkja aðeins í garðinn til hennar. Velkomin aftur í þáttinn, en nú ætlum við að kíkja til hennar Eir Gísladóttur, fá að líta í garðinn til hennar og beint í sána. Takk fyrir að bjóða okkur eitthvað heim, Eik. Ég var svo spennt að koma hérna og sérstaklega því ég frétti að vera komið sána í garðinn. Já, ég á vin sem er með sána í bústaðnum hjá sér. Já. Og þegar ég fór í það hjá honum í sána, þá bara, ég var svo hrifin af þessu að ég fór náttúrulega út allt að leita að sána, svona sánatunnu. Já. Og þetta bara, mér líður svo vel hérna. Þetta er svona staður sem að ég get slakað á, af því þegar maður er inn á heimilinu þá er maður bara full að laga til og hugsa börnin og gera hluti eða eitthvað svoleiðis, sko. Já. En þetta er svona staður sem maður getur ekki verið með síma sinn. Já, það er bara laus og síma, bara lokar þið inni. Já, og við erum bara að brenna, þetta er kamína, sem ég fannst mjög mikilvægt þegar maður fær sér sána að vera með svona kamínu. Já. Og sem ég ætla alltaf að fá mér arinn, sko. Ég hef alltaf verið með arinn eins og ég bjó í Englandi og voru 6, í hverju herbyggi þá var arinn. Já, bara hverju herbyggi. Já. Og ég elska það svo mikið róið við því að horfa á viðum brenna. Já, heyrlust og snarkið. Já,
Þannig ég fekk mér bara sána í staðinn fyrir að setja aðeins. Þegar þið sána í garðinn. Já. Það alveg dásamt. Ég sá þess að fínu, þetta svona flott í tunna og svo hún á við. Þetta viðhaldsfrítt? Sko þetta sítrusviður sem í þessu. Þú veist, það hægt að fá þetta í alls konar við. En þessi viðhaldsfrýr, eins og ég var að segja, sko, að þess vegna líka valdi ég þennan við. Mér finnst það svo mikilvægt, maður alltaf viðhalda húsinu, viðhalda öllu og bara vinna viðhald betra. Akkurat. Eins og straufríar skyrtur og svona. Já, það er bara þægilegt, já. Og þú notar hann mikið og notar sánaði mikið. Við notum allir strákarnir og við öll fjölskyldan. Já, og ekkert mál að kveikja á þessu og undirbúa? Nei, eins og ég ætla að sýna þér eftir að þetta ekkert mál. Já. Það náttúrulega ákveðin tækni að kveikja upp eldinn. Þú veist, maður þarf mikið súrefni og þarf að vera mikið loft á milli, þú veist, maður bara með dagblöð og við. Já. Ég svo heppin að ég þekki smið sem ég fæ að sækja við regla. Já. Og þannig að það kostnaðarlaust. Já, en það bara eldiviðurinn sem hún kveikir í og svo notar einhvern ilm líka, eða ekki í sánaði? Jú, sko, mér finnst best bara, ég nota ilm svona ilmolíur sem mér finnst bara góðar. Ég ekkert endilega að hugsa einhverjum slökun eitthvað svona, heldur bara sem að mér líður vel og finnst góð lykt. Já. Og gerir mikið fyrir mig og þá ég með, þú veist, ég keypti piparmynt alltaf mikið núna undanfarið. Svo hef alltaf verið með, þú veist, órans og lemon. Já. Og sýni ykkur það betra eftir hvernig það er. En það gefur svona bara ferskan innblástur og... Já. Já, akkurat. En þú mælir með því að fólk fái þessu svona? Ef það er hægt, sumir með þetta bara svölunum, sko. Ég hef séð það á nokkru stöðum, sko. Bara svalirnar. Já, eða upp í bústað. Já, einmitt. Þetta er frábært. Gaman að prófa þetta. En þetta þá þín svona heilsulind? Hvað gerir þetta svona fyrir því annað en svona hugar á? Þú veist, þetta er gott fyrir húðina og... Þetta gerir bara mjög mikið fyrir mig, bæði andlega og líkamlega. Fyrir húðina og slökun og þetta er líka gæðastund. Ef maður fer með vinum eða fjölskyldu í sána, þetta er svona gæðastund. Já. Við vantar bara kar, fiskikar til að setja kalt vatn í, til að kæla. Akkurat. Í vetur fórum við alltaf bara í snjóin og rúlluðum okkur og svona, það var fínt. Já. En mér vantar núna fyrir sumari, það vantar mér svona fiskikar með ísköldu vatni í. Hljóma vel, þá ertu bara komið með heilsulindina út í garð. Það var þetta komið. Já, ég sé úr líka með heita pott, þannig að þú getur svona og verður bara leggið mér svolítið að þessu. Ég mæli með svona sána, ef fólk getur það. Já, algjörlega. Þeir segja mér þú veist, þegar maður ætlar að velja sér svona sána og vill fá svona tunnu, þá ferðu náttúrulega, þú veist, fastir á Íslandi. Þú farið einhvern leiðangur og fundið akkurat þessa tunnu sem hún vildi fá? Ég fór á nokkra staði. Já. Það eru nokkru sem selja þetta og tunnurnar eru misjafnar, þú veist, úr hvað við þær eru og svo eru kaminurnar, það eru ákveðna tegundir. Þú veist, þessi sem ég keypti, hún kemur frá Kanada. Já. Og þetta er sítrusviður, eins og ég sagði, og kamína. Já. Og ég vildi þessa kamínu, að þetta er sama kamína og var upp í þessum bústa sem ég fór í sána. Já. En það er öðruvísi tunnan sem var þar. Það var meira öðruvísi viðhald. Já. Af því þessi sána, hún er sem sagt, eins og ég segi, sítrusvið, en ég hef séð líka úr öðru við og þá er svona ákveðið svona þak sem er sett ofan á eitthvað efni sem er svona upp á raka og annað. Eða svona klæðning eitthvað svona. Klæðning einmitt. Og og ég keypti hana einmitt, þetta var einhvers staðar í Kópavoginum. Og við fengum þetta kom bara í kassa. Já. Og frábær þjónusta, kom bara upp á dyrum. Já. Og við settum þetta bara saman. Þetta er mjög einfalt að setja saman. Þetta er bara eins og þú kaupir eitthvað IKEA, þú veist, það er bæklingur og þú getur farið á YouTube og setja saman. Það er fínt að hafa smið með. Já, og mæli með því. Ég mæli með því. Já. Og ég ætla að sýna þér þessa sána eftir. Það er alveg erfitt að útskýrta á þess að sjá hana. Já, á þess að sjá þetta. Já, þetta er bara stórkostlegt. En að þú nefndir kamínuna, er ekkert öll svona sánaböð með eins kamínum, það misjafnar? Já, bara, þú veist, tegundin. Það örugglega bara, þú veist, ég vildi þessa tegund og ég sýni ykkur betur, þú veist, við skal finna út í hvað þetta var. Ég man ekki nákvæmlega hvað nafnum var sem ég keypti þetta. Já. En þetta var þessi eini staður sem seldi sána frá sem var með sítrusvið. En ég vildi það. Já, og bara lyktin og snertingin, þú veist. Mér finnst viður rosalega sexy
Já, ég skil. Þú veist, ég elska að smíða úr við og bara, og eins og þegar ég fæ hérna eldiviðinn, þá fæ ég alls konar viðarbúta og bara, þú veist, ég skal líka sýna ykkur það eftir. Já, það er sjarm í því líka. Mér finnst þetta bara, ég elska hann, sko. Já. Þetta er eitthvað svona fettis. Já, en hvað getur það verið svo lengi inni? Stundum er sána, náttúrulega það heitt að þú getur bara duga mjög stutt. En svo er það, hvað, svona, getur það verið þarna inn í hálftíma? Þú ræður svolítið hitanum. Þú veist bara hvað þú ert búin að vera að brenna lengi og mikið og hérna hvað setur mikið við inn og hvað setur mikið vökva ofan á sem að náttúrulega, þú veist, breytist í gufu. Já. Og hérna, og það fer líka bara eftir hvernig formi maður er í sjálfur. Stundum þolum við mikið hita og stundum ekki. Sama með kulda. Stundum mann er mjög kalt og þú veist, það er bara, þú veist, maður fer út í kulda, maður er misjafnlega, þú veist, uppláður. Já, bara dagsformið. Já, að hverju sinni. Það er bara misjaft. En svo þú ert búin í gufubaðinu, þú nefndir áðan að þig langar til að fá þig fiskikar og setja náttúrulega ískalt vatn og allt það. En tekur þér svona einhverja slökun aftur og eftir? Þú veist það stundir sem fólk verður slakar á og mér finnst það mikilvægt. Já, þú gerir það, slakar á eftir. Ég gerir þetta yfir kvöldin og enda daginn þarna og fer svo bara slaka á, sko. Já, það er svona það besta. Að fara bara kvöldin, ljúka daginn með því að fara í sána, leggja svo jafnvel svo bara upp í rúm og bara... Svefnin er mikilvægastur og öllu held ég, sko, góðu svefn. Já. Og hérna, þetta bæti svefnin, fara í sána. Já. Bara drekka mikið vatn. Já, drekka mikið vatn. Já, akkurat. Það er mikilvægt. En finnur þú mun eftir að byrja að nota sána meira? Ég finn mun bara á húðinni og öllu. Já. Og hvernig mér líður og sef betur og allt svoleiðis. Akkurat. En er eitthvað meira svona sem þú gerir svona á heimilinu til þess að hafa heimili svona heilsuvænt? Bara holli matur og jákvæðni og svoleiðis. Er það ekki mikilvægast það? Jú. Og hreyfa sig mikið. Já, hreyfa sig mikið. Þannig að þeir eru mikil svona íþrótta fjölskylda hérna. Algjörlega. Já, bara alltaf í sportinu og... Heilsan kemur nr. 1, sko. Já, akkurat. Það verður spennandi að kíkja á þetta hjá þér og fá bara að prófa og... Já, við kveikjum upp í og svona. Förum yfir þetta. Ekki spurning. Mér finnst mikilvægt að nota bara olíur sem mér finnst sjálfur. Já, þess sjálfur finnst góðar. Já. Uppáhaldið mitt er piparminta. Já, þetta er mjög góður í mér. Og hérna, og svona frískandi. Órans, lemon, gott. Eukalyptus til að hreinsa húðina. Já. Nei, þú veist, hérna, öndunarfærin. Já, kinnhólurnar og það. Já, og svo finnst mér lemongrass bara, þú veist, ég elska lemongrass. Já, frískandi. Þetta er æðislegt. Rosalega góðar. Svo hérna, hvað olíu finnst þér að setja í? Ég voru ekki bara að taka piparmyntina. Mér finnst það? Já, mér finnst það. Það er ekki spurning. Ég set alltaf svolítið mikið. Já. Leyfin að njóta sín. Já. Það er spennandi. Hvað ertu búin að eiga sánaði lengi? Já, ég er búin að eiga hana síðan, ég er búin að eiga hana í 8 mánuði. 8 mánuði. Já, þú voru að nota blöðin til að kveikja líka. Já. Og svo er þetta líka, þú veist, þetta virkar þegar maður er með og svo stærri. Já. Þannig að hérna... Algjörlega. Þetta er mjög kósí. Mjög kósí. Já. Þetta er bara eins og manni líður eins og maður sé komin upp í sumarbústað. Já, þetta er þannig. Já, þú veist, maður er komin bara í eitthvað svona, þú veist, sér umhverfi. Bræði. En svo þú lokar, þá náttúrulega byrjar það ekki að brenna betur. Það er alveg sama hvort það sé opið ekki, kemur bara reykurinn inn, þú veist. Já, ég skil. Og það er svo gott, sko, þú veist, það kemur súrefni hérna inn. Já. Og svo fer það, þú veist, upp í strompin, sko. Já, strompin er akkurat. Við erum oft með bara hérna púða og kodda og lykkjum hérna alveg. Já, hafið er bara kósí. Já. Þetta er mjög huggulegt. Sérðu, þetta er bara allt að gerast. Já. En svona... Það skiptir máli að vera með einmitt þennan eldurvið. Já, og svona þunnt með sem að kveiknar, sérðu, brennur auðvitað. Já. Sem kveikir svo í svo stóru. Svo þegar þetta er orðið almennilegt, þá bara setjum við stóru bitana. Já. Já. Akkurat. En þú veist, þú sér hvað þetta er bara sexy. Já. Ha? Sérðu það? Já, já. Þú veist,
Alls konar. Já, já. Mér finnst það mjög sexy. Mjög sexy. Nú leiðum við sér aðeins að hérna. Já. Og hérna... Svo þegar það komið svolítið bál að þá setur við vatnið og ilmolíun á. En það er gott að lóka núna. Já. Leiðum sér aðeins að hérna. Já. Smá stund og svo þegar komið af stað þá komum við og setjum vatnið á. Frábært. Er það ekki? Jú. Vá. Þetta er mjög freistandi. Þetta er freistandi. Já. Hugsaði þig Já, já. Þú verður að gera það. En já, ég hef búin að tjekka því. Ég keypti þetta sem sagt í sauna.is. Já, þeir eru með þetta. Hann heitir Páll og þetta er sem sagt sko á Smiðjuveginum. Já, í Kópavoginum. Þeir eru ekki séð þeir eru með svona tunnu aukstaðar þarna bara rétt hjá skrifstofunni eða búðinni. Einmitt. Mjög áhugavert. En svo eru margir með þetta en þeir eru þá ekki með þetta sítrusvið sem kemur frá Kanada. Nei. Þannig að, og þú veist þessi hérna Kamina er það sem ég vildi, það er sama merki var upp í bústað sko hjá vini mínum. Já, en þetta er bara alveg frábært. Þetta er hérna mjög skemmtileg uppgötvun að geta verið líka með sko sána í garðinum eins og heitapottinn og svo talaðum við um þegar við komum með fiskkarri. Með kalda vatninu. Já, kælikarri. Já. Það er nauðsynlegt. Já. Á veturna það er náttúrulega snjórinn, þá getur maður velt sig upp á snjónum. Já. En maður þarf með fiskikar eða eitthvað svona kæli. Það er líka einhverju sem selja svona potta til að kælipotta. Já. En hérna fínt að með fiskikar. Já. Yfir sumarið sko. Já, já. Stökk hún í það á milli. Snilld. Þetta er svo fallegt. Já, þetta er það sem ég segi. Mér finnst þetta svo rómantískt að vera með sko arineld og snakkið í viðnum. Það er eitthvað, þú veist, Rómandi? Já, þetta er alveg, já. Maður næra að slaka á og... Hreinsar hugan og vera að horfa hérna inn á eldinn. Já. Það hreinsar hugan. Já. Og bara horfir á, maður sér alls konar í hérna eldinum. Já. Svo er bara að njóta. Já. Meira verður ekki hjá okkur í þættinum í kvöld, en við sjáumst aftur á viku liðinni. Verið þið sæl.